Reili, kas kingisite mulle ühe tantsu? Ei oska tantsida. Vabandage, ma ei kuulnud. Ma ei oska. Ma õpetan teid. Kaks kuud pärast kulmi. Tere, Tami! Tere!
kas eile õhtul midagi seal nägite? Oskin sinust. Ta oli ilmselt naine. Ta jooksis just eelmiselt suurus. Ei, ei näinudki või. Ei. Aga aitäh, sellest oli väga palju abi. Seal on püstol. See varjuda. Ole ise kuss. Jõgi räägi. Mida sa teed? See varjuda, see on kukkuda. Seal põõsas on püstol. Sa ei või selgelt kohe mainida. Võta see üles ja lähme mine. Sinu pärast see mingi 100 aastat ära tekki!